Кыржагыс кейине каахакка угасылжан сүбелет. Эбетер састактан сүбетин, эдертен эетин диен өбүгөбит бер мындыр өз коонноро бүгүнге дери касеме үйенин өңөлөн келен күннөгө улукпутугар эдер көлөнө ытчаты үтө серге майгыга итиге терек болар берген этилер. Сунтар кирестегар ити өз коон серинен саста жүн түмсен келер кенчерит чакка тухалатар кандык диен сырдык санаанын сиеттерин кустук диен бер жерекен аттанан түмсүү теринен арас кайыскалак үлө бөгөтүн териен ыыта сылжар сергек жон олтугунан Саргылана Васильевна Намылова сеенин истеген Мен бұл күстік түмсі боламыд, екі түгіжі тоғы сұлттан үлеліпед, тоғы детақына бейі ақы, кересті ақы бастан түмсілер ұқтар әділер, күлжа сіргенлері, онан бейігі әргек сияры дағаны, онына бейі полкулору, хақатанған сабын, бейі пропагандалары дейбі күрдіктер әділіпед, хүрбеттен тақабыд, білейін болы хүрбетче бейд, онына бейігі туақ, Хамай хүрін хорук бұты кенчарик чатар бұтыгар бігі хақабыт серін томуын, таңахан сабын көрдөрөр, оны пропагандалар ғылақ чатар еліпіт, онда бігі жарык бұт әлбәк, истәне біт тағаны, хақа таңахан истәнен жарас, таңастары бардың көрдөрөм бұт, туақтарға күтті бұт, модаларға күтті бұт, сетейлі ақты онна, хамай основной жарык бұт сақапал күлорын білі, үйрете бит, тойықту бұд, оғы қайды бұд, қомыс қоңы бұд, ұлы бұд. Оңына келін наға үнкінден жарықтана бұд. Бияға жүйеге бұд, Мартынен Каразалия Василевна дейін қореуыры біделіғ, бейін үнкіге ұхуй бұда. Гені барды хақалы үнкілері ұхуйталан, бейге бұманық үрдік жүпсағы тақсағы жабыт демекін яға мақтал бұд олық мұңыра ұғақ. Он алтыға Сочиға барамыз, фестивальға күттен келбіпіт, етна, международный етна фестивальден үнкі күрағар бері лауреат боламыз, хамы үрдік етігейбіт ол. Онна дағаны хылайы фестивальдерге күттенміз, гран-при, лауреат, дипломан боламыз. Онна обихи бәбітері жарықтан маппыт, әдір кенчарық жаттар бұтығар бәбіт, білейбітін көрігібітін сері туңму, Берәрі бет, детсапыт, сонышқа детсапыт оғыларын күтірі көліңі хетіме дейін шептіхен программаланан үлелігі жабыдыр атты. Кенлерге бігі мероприятелері баран күтті бұд. Онына хамай хүрін туақ бұд, падарық бұд дек құхып, хақа олын күйін таңағын хетері олық бартын теген мед. Онына атма кетгер туақ бар, ат семеған теген мед, күрі Оны біліқтен тұра бұд, оның үйеріне ғыджалар бейі күрәрдіқ бұдың оның дейін хуаға тә. Оның бейі че ол хамай білейін әдер көліңе бітін күтір, кенчарық жаттар бітін күтір үлелі ғыджа бұд. Оның ол үнкүйінден еңін че наға күйіске жарықтана бұд, оның бұд дұру бұдырда туғалақ, үрі бұд бола көмей бұд. Өйтіват ғарда тұхалақ деметші бігі, оны Скандинавске қамындан әме жарықтана бұдшы кен туақтақ бұдырдақ бұд. Онына хамай бігі кен тұттар кейі біт, Ульяна Васильевна қыстың пуынта ба, кені туақ партаңас бұдын, сап бұдын, бұлақ жетеге әтші, тәрі әтші әті. Онына бәбіт іспететтен нұрот мастардақ бұд, Христина Захаровна Маякуна ба, бұйыр боланы, Республика нұротын мастарын ұлла, оны бейі кенінден кен тұтта бұд, оны кені арас күріқтарға ғыджі бұтыр атты, ұлыс туағын мастарын ұлбыт әмір атты. Хоқырдық бейі ақы кені мастар класс берен бейі тегенін ахара жарықтана бейді, күбітіктақ теге бейдіген мода кейл бітінен жоғына деген жарықтана бейді. Оны нәхілек бітігер ору юан республика болы мероприятияларға ола активна күтті бейді. Культура үліхеттерінде құрдық бейі ғыджа бітті бейді құрдық. Ота бейі ола әбәлер білі хастақ жоннар ғұрыппалары бейді. Оны және дейлі айкеті тоқты бұд. Мұста бұд, ота концерт әңен оны манна бар екелі бола күн айдағыны бейгі жарықтана бұд. Оны апрадел оны білі маннық сиреда, пятниста дейбі күрдік күндерді ақпет. Оны жәйті күрдік жаханан үлелер ора бұд. Оны білі концерт кейін күттар бола бұд.
Жоғырдақ кейі бардығыр жоғырдақ тілдеріне, керені керексир, түмсі, ұсырын чылаячыта Александра Федотовна Никифорова үнкілен дайон сөп, тоқтор тойығынан, керек қылығынан, ұллан тойын, тулалыр әггетін ұрасты сырдатар жоғын кейі. Таспытал туын, хамы әдер біт ал туын, бір иттен ағылан әт туын алтаты кәрділ хастақтар бар біт. Онна, үнкіге Yörene bit bileğini eder tuhaf bir koreograf var ol yöretelir. Ol inniger kim büt kokunu tuhafların kıtarı tüm süylerin ilge tüm süylerin kıtarı kol bahan Sofya Valentinovna yöretelevde Stapan'ın güydiyen tuhaf Ünkünü nen bihige suçinden tuhafından bilünnen Международный фестивальдер гакыттыталан лауреаттар болбуп бут. Анан Софья Валентиновнага биге мактал бут муңура суак, кене биге анна дойдуну көрдөттөтө. Дене тиккеп анна бики тегенче гонагас кайын Питерге баран ыкка кыттан келбек бит. Анна би дойдулак бут Петров Петр Васильевич олорор. Олкиня хана менен барасы жибип бит. Онна ары чөйдик көрсөтөлөп бит бийгини. Онна баран эми ал билде стапаны дого кай битинин ного кайданынын үнкүлөн тилла. Тоска тон туя
han ilgetigar itilebet ititangat uhatin yeyeksikit angerdastan John, Michil Boluak Tuan Aham Mintim Suga Hujarim Naha Ushugay Mingin Barwasa Oğuları Biremine Ejiklerin Kuduk Hujarlar Bu Kustuktum suga jarıktanarım meha küs vaq berer onna beheli dikijavin men iki oğum çeşine serite hıdan kelen hıdan kelen hıdan ölbitleri ulaqan oğum orde mujistva den ordan orden na ta kırı olu meme toxtarda beleler dağıtı onun meha bu kustuktum su Мен хүрэх бэр үчүгэй бору насрэнэ лахэд жавэн. Бары бийгэ хэджэр бэд ахар ачыг. Хэджаасырга туаккал галахтарын айтала тэвэд, онна пака онна хас мус мас интиттэрэ гэну кэмэлэ хэвэд. Онна тон дэрнэшэм туаккал галахтарын биллэх бэдна тулэ лэнстэх бэдна көстэнэ хэв улнады. Bihi ol hastahtar bütüger ikki Madgirayine balır. Darya Ivanovna, onun Aktivri Nikolaevna Madgirayine balır. Onu minki jastırım toqpar ete tüel bekan sığrayın buldu, naha çöde kıttalılar. Onu has kösü etçi bütge jastır bütün kıttı Nikolu'nı takamıt ayılga hıcacı bütü onu köhüm bütü ne miye, hayım bütü natarın köhüm bütü kösü etçi bütü. Onu ki jastırım bürü çöbe tü kök tüktü kıttalılar. Otamin bu Kustuk tümsüge oyuğuttan bile onlamanla gastrolga bardaklarına nömeri binen bile tanlan bir demeleri gelingen nömeri beddereler gergenin manna hiddir olan iddia hiddi açılar. Onunla da o ulaşan meripriyatçıları gelingen hem bir ge hiddi yapına tabi daha kaçı tegen kehe bulduk. Benim velen naktarım gitti bir ge hiddiyarım üçüye interiyen ayıbı. Onunla bile Diye olur vakti var onunla manna varan kanser tahaneyim gelirim. Ara diye duyarım. Duhala kurduk. Boktan kal bakka, oluran kal bakka o tamanda canı gitti. Herge, ederi gitti, ederi gitti, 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 gitti. Üçüye kurduk bir yaka. Diyonit Andreevich Popov tılları gör. Nikolay Prokopyev melodiyeti gör. Ölen, ürağın üddügerden. Gırgın ıllağına ahiyakbın bağırabın. Üpürün ütuman bualam min min ölen üreğin ürdüğer ürütün tunaran turdar bıyan üçügey da buhulu üçügey ürügele du çalabana du bu alam min minnelen üreğin ürdüğer ürütün dolguya turdar bıyan Üçügey da buhulua üçügey Ütüyeken bolubukta buğalam min Min ölen üreğin ürüdüğeyir Ölütün dolguya ünler biyen
үйчүгей да буулуа үйчүгей үргеледу чалбанаду бууламын миннелен үрегин үрдүгер эрүтүн чаглан турдар бян үйчүгей да буулуа үйчүгей кырса кыл кылбаңыныр налыйтын кыл таба кирайыр алыйтын мустакар үэске хэппит үрэгин өлэни таптата сүрэгиэм үргэледу чалбанаду буаламын миннелэн үрэгин үрдүгэр әрүтін долғуя тұрдар бұян үйчүгей да буулуа үйчүгей үргеледу чалбанаду бууламын миннелен үрегин үрдүгер әрүтін долғуя тұрдар бұян үйчүгей да буулуа үйчүгей үйчүгей да буулуа үйчүгей оту би хинехилик бит хилинете тогус үстен такса бу кенники хылларга тон бести хыл болан деп халыктар бутулар яллар аны болан урукку да халыктарга бу келинге да халыктар бутуга биги бар төмсүлөк тек бар бир санаанын общественный хакта үлүлүй бит төл белеринен аны жон нелени хумуллуулак аны бар бирге төмсөр боллактарына үлө таксар дисенибин кулу бол болан общественность бу була хакта бирге бир санаанын бир программанын бир кыйыскандан нороду төмөр курдук үлөлөтөк битне үлө кандык барыр Нелекке дағаны ұлысқа да ұндық болыр жөн түмілі үләқ болдықтарына, түмсі үләқ болдықтарына ден саны бін. Оныттың бейгі нелек бітер төлбеннен үлі сөргүтілілен үлілі үлі жабын. Ұрыққы ғылларға бейгі энтузиаз, білілілі ұчуталлар бұд, күджасы ұр ұчуталлар бұд микрорайон дейінен үлілен олар бұдтыра. Ол микрорайондар бұд білігіне мөт қос сөргүтілілендер түйелбелер дейін болан нелекке бес түйелбе үлілен олар. Оныттың салаятшылар бұтын жон нұруат бұ бейті олырыр ұлықты оқтар талыналар, ол төлбе салаятшыларын. Бұ төлбе салаятшылара, культура, кейіне, жағалтта, апшесіне түмсіулер болан бір сыл сорып тұрурынан үлінігі дағаты бұт. Бұ апшесіне тәріттелер бітер ұттың еті көрбікі көрді бүгін бастығы, хамай бастығынан тәрілден үлеттен үшедінен кетчі ғала бұт күстық түмсі бұт болар, елері бәлер түмсіулері, оны әдері чаттар, әдері специалистар, өте болчуттар, қолы бар билердистар, спорт дөбіләтчілер, алаға, күжастар, құлыптара дейін құрды кедендік, қолы бар бесті, далталығы да болар, түкенер түмбір түмсіулер болалар. Дейін саны бұн, онын әді күрдік түмсе-түмсе қолы бар үлі қытталар, кенелер. Беге сыл бұт сұрып бүттен, культуралы әттір ұттын көктөктүк бартын түмерге сыл сурып турурунан үлөйбит кагыз бийди жон кии бетин талаанын тахарыктак каябагар өттүнөн бу спорт өттүнөн культура өттүнөн тугу кени муннер дуу тугара выставка кыттары деген барыдан анын кии кийека мандык сыгыннахан бу кии көгүн тахарыктакбыт онна кени көктөк болургар үлени ыйтабыт анын бийиги жон төхөнүнөн көгүлүүбүт кинерге тылбытын тиердебит бийи жоннорбут мен саныык бар наха көктөктөр дийаныбын оннаттон киристеяк нелиге үйүнө сайда турган багарабыт жомот өссө эл бий туруктарын багарабыт ычча жон ыыл болон улук сүйөн багарабыт оны жомот сергебит бар түмсүүлөк белерин талаандарын канна да болулар меже тахааран көрдөрөн ончу бу мин төрөбүт дойдум бу мен олорор сирим бу мен оголорум дойдулар киристеягим дээни кинер меже бийиги өрө тутажыяктарын багарабыт
састақпын ден жиға бүген олар боққо, бейе олығын керенен, үтіуенен толыро, сырдығынан сыжайы сылдыр, керестеқ, үтіу маңы жонугар, өссі да улахан сетейлері, туйгун тұругу, өрі көтіу аргыстақ, жоллоқ олығу бағарабыд.